Kalau sekarang? Masih. Bisa aja lo. Ini gue mau mampir ke rumah lo, boleh nggak? Aduh gimana ya? Boleh, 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 Burhan, boleh. Boleh. Gua tunggu ya. Makasih ya. Assalamualaikum. Aduh, repot ini kalau dia datang pasti nanyanya macem-macem. Atau jangan-jangan ini semua rekayasa kamu deket sama Jali supaya aku nggak bisa deketin kamu. Iya kan? Iya kan? Jawab. Ya udah kalau gitu aku mau samperin Jali. Ih, mau ngapain sih? Aku cuma pengen tahu aja, bener nggak? Kamu sama Jali itu pacaran? Yaudah. Ntar gue temuin lo deh sama Jali, biar jelas. Oke. Aku tunggu kabar dari kamu ya. Ya, gimana nih? Li. Mak. Sini lukanya, Mak ganti dulu perbannya. Udah, Mak. Udah kering nih, udah kering banget tuh. Loh, kagak mau diperban? Gak usah, nih aja udah kering nih, gue aja bingung, Mak. Ini borok apa opak? Ya, kagak mau dikompres? Gak usah, Mak. Ntar jadi basah lagi. Ya, kalau luka lu kagak mau dikompres, ini aja ya, dibasuh aja supaya kagak kusut. Lu kan udah lama kagak mandi. Aduh, kusut jadi kayak gelasan aduan. Ya udah. Udah makan. Iya, Mak buatin teh dulu ya. Lu di situ dulu deh. Muka emak kayak tuh rendam biar nggak kisut banget, Mak. Lu kagak kerja, Li, kalau gitu. Kalau kerja masih belum kuat. Masih sakit. Bagaimana sih? Tadi lu bilang katanya udah kering lukanya. Sekarang disuruh kerja belum bisa. Aduh Jali, Jali. Nggak enak sama Neng Farah, Jali. Pan dia yang masukin kerja lu ya. Sekarang lu baru masuk beberapa hari udah kagak masuk kerja. Gimana sih lo kagak terima kasih banget lo. Farah tega banget dah. Apa karena dia udah masukin gua kerja, dia jadi seenaknya gini. Woi! Bener-bener anak gak sopan sama orang tua diajak ngomong. Gua tanya lu bengong aja, kenapa sih? Oh, mau ngobrol sama Jali tadi. Iya, lu denger kagak pertanyaan gue? Emang nanya apa sih? Lu udah gajian belum? Belum, Mak. Belum juga sebulan. Lu mau minum? Mau, Mak. Bentar gue buatin. Apaan tehnya? Ya, terima kasih, Ma. Dedi mertua kemana nggak kelihatan? Oh, belum keluar kali ya, Pak? Oh iya. Pak, ayo sini, Pak. Makan bareng. Ayo, Dedi. Nggak mau. Bapak kenapa sih, Pak? Kan Bapak udah maafin Bang Opi. Pokoknya gua nggak mau makan sama si Kumis di sini. Kumis-kumis kayak nggak punya kumis aja. Yaudah kalau Bapak nggak mau, Dija juga nggak mau. Lu tuh gimana sih, Dija? Kok lu selalu ngikutin kata si Opi? Ya jelas dong, Pak. Bang Opi kan suami Dija. Yaudah, Bapak mau. Sit down. Mau tambah lagi, Pak? Udah, cukup. Cukup ya? Silakan, Dedi. Ambilin juga dong. Cekukan sale aja. Udah, banyak kolesterol ntar. 1, 2, 3, 4, 5, 7 butir tempe. Sayur, sayur. Lu kira gua kelinci apa ya? Salah aja orang layanin. Telepon gua kayaknya bunyi tuh. Mana ya? Nih. Tadi geletak di situ, daripada hilang saya kantongin, saya numpang SMS. Siapa ya? Halo? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dari mana ini? Gue, Burhan. Burhan yang mana? Ya, temen lo waktu masih kecil. Yang mana? Hah, lo masa lupa sih? Gue temen sekolah lo SMP. Bentar, bentar. Burhan, Burhan, Burhan. Ya, gimana? Lo masih korengan nggak? Lo masih inget aja. Iya sih, tapi kan itu dulu. Kalau sekarang? Masih. Bisa aja lo. Ini gue mau mampir ke rumah lo, boleh nggak? Aduh gimana ya? Boleh, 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 Burhan, boleh. Boleh. Gua tunggu ya. Makasih ya. Assalamualaikum. Aduh repot ini kalau dia datang pasti nanyanya macem-macem. Nanya anak gua, nanya menantu gua, kerjaannya. Repot ini. Main angkut aja. Udah nggak dimakan. Gimana Bang Jali keadaannya? Udah mendingan, udah nggak begitu sakit. Kok nggak masuk kerja sih? Bang Jali kan udah banyak absen nggak masuk kerjanya. Emang kalau udah kerja terus kebanyakan absen bisa nggak naik kelas ya? Bang Jali bercanda aja. Saya emang seneng bercanda. Tapi nggak selalu bercanda kok. Kalau sama kamu saya serius. Aduh. Kenapa Bang Jali masih sakit ya? Maaf ya. Soal kemarin Farah jadi nggak enak. Nggak apa-apa kok, udah biasa. Ya udah gini aja, sebagai permohonan maaf Farah, Bang Jali, Farah ajak jalan mau? Aduh, lagi sakit ini malah diajak Kayak ntar malah kenal tambah mobilnya. Ya nggak jalan kaki juga Bang, naik Kenapa ya? mobil. Kemana? Sebenarnya sih ada yang mau Farah omongin. Kenapa nggak di rumah aja sih? Ngapain sih Farah? Pagi-pagi udah di rumahnya si Jali. Jangan-jangan oi-oi drop. Nginep nih pasti. Nggak enak ngomongnya Bang kalau di sini. Kalau di situ nggak enak, sini pangku. Jadi gimana, mau nggak? Farah mau ngomong apa sih? Kayaknya penting banget. Ye, kok malah bengong, mau nggak? Aduh, emak, Farah jadi ngerepotin. Orang Farah mau ngajak Bang Jali pergi. Mau kemana? Mau ngajak Bang Jali jalan aja. Bagus dong, Jali. Tuh, jalan-jalan, refreshing. Daripada lu di rumah aja ngapain? Gue juga agak bosen ngeliat muka lu ya. Emak, emak. Emak itu kan buat Farah, emak ngapain diminum? Lu katanya pada mau pergi. Ya udah lu pergi aja. Iya, Jali mau mandi dulu, Mak. Iya, mandi. Farah, aku mandi dulu ya. Awas, Mak, orang. Iya. Mau mandi mau mentang-mentang mirip gayung, Mak. Opi. Lu tuh mau sampai kapan begini terus, ha? Maksud ayah mertua nih apa ya? Karena saya dengerin dari tadi pembicaraannya kayaknya kurang jelas. Ngambang gitu. Muka lu yang ngambang. Maksud gue, lu tuh mau sampai kapan kerjaan lu cuma makan tidur, makan tidur. Ya sampai makan saya kenyang, tidur saya puas, kan begitu. Lu dengerin nih baik-baik ya. Gua kasih ultimatum. Dalam waktu 1 kali 24 jam, lu harus dapat kerjaan. Kalau nggak sampai dapat kerjaan, lu nggak boleh makan lagi di rumah gue.